Miya horo to ale toi thui pai o gotona no se siriliya, kisa something problem ni khobor. Problem o to tini phone kisa discuss khaimani bisingo ang hai Jorano phone khaikha. Jorano phone khaimani bo miya phuru hor kuthuk ba. Hor kuthuk khna ba thwi tongkho, hwnkhe boni loge khosakha. Details kaham khe sajakha. Khe major problem hwnkha hwnkhe je major effect wngmani sobche no rang rwlaimani jaga o. Rang jokhon waisa laimani hi rang rwna thang phuru bo khe scanner bai rwdi hwnjago. Rang online o dadi hwnmani chini oro cash tongo, cash o laini hwnma jaga o no borok kaisa obscene language salai thang. Ekdom chini borok chaya wngya. Chini borok chao. Jora bo hwitwrok kok kaham no sao, tobe oro je dogano tongnai rok borok si kisa bwrwi chwrai no nugwi, weakness nugwi, ekdom no durbolota nugwi, bwrwi chwrai no hothuk sathuk bo nugwi borok omo hai obosta khe chwngno hoinani phaina omo hai si. Haini bagwi ang kaisa request ma khai group ni takhuk tei bukhuk songno, specially bwrwi rokno. Bwrwi rokno ang request khaio. Horni 8ta jora twi baya bondhu bai tongkha hwnkhe ba baya bondhu rok bai dogan pato thanglaidi. Tobe 8ta ni above wngkha hwnkhe yang yang no khaui basa mano thik no, language mano, English mano, Hindi mano, Telugu mano, bui basa no naiwi porichoi rwya aphuru khe. Bui aphuru sobche bwrwi ni durbolota hwnkhe no jotono sibo. Bwrwi weakness, jeswk phano nwng tongdi, Pradhan Mantri phano tongdi, nwng Chief Minister phano tongdi, bwrwino bui kuchuk khe nojor rwo, mokol haya bai nojor rwo, chance naibo, sujug naibo, omo hai. Haini bagwi ang humble request khaio chini takhuk tei bukhuk, specially bwrwi rokno, horthuk sathuk rogo nukhama rok kom wngbai jadi. Nijeni character kaham phai se bui character hamya hwngo, omo hai si. Khe Jora Bwhwi song to ekdom no fresh borok no, borok no to chwng sinio. To phano emon poristiti wngkha je bwrwi rokno porjonto yak tisamani wngkha. Omo hai ekta critical situation o hwnkhe kisa phano video khaio, group o share khaio di, location share khaio di, ba video khaio share khaio di. Hwnkha hwnkhe chwng bo haino je nangmani chwng bo je chukmani chwng bo sahajyo khailainai, thanglainai chwng haino. Chwng jotono thansa, thwiphro bo thansa, thangphro bo thansa se. Bukhuk bai kaisa ya. Ang omo tahai wngkha onek dukho nango. Bwrwi rokni poro omo hai khe khna kha hwnkhe. Belai jora manliya, rihojak tongkha, sorry. Rwna hwnwi sama se dukan malik chwngno cholijagwi khuk sitra sao hwnwi sakha. But joto borok i Tiprajwk khoroknwino amswk support khainai kwrwi kha, ulta chini Tiprajwk bwrwi se a jaga eba khe lukuni bwskango hamya chaya hwnwi sajagwi a dukani phaina nangkha. Abo wngkha lai thangjak salo Hyderabad o chini Tiprajwk khoroknwi buini jat hai khe buini bosong bai sak nangya domki rwi khuk sitra khe sajakmani update. Paithago chwng amo hairok nugwi abono sana muchungo, ei Tiprajwk khoroknwi online tei rang riya, direct yago rang cash riwano amswk kok sama baile kunu aro chaya wngkha haida. Phiyaba kubui kokle abo se baksa buini borok chini Tiprasa mwkhang nukheno chwngno sak nangya khlai thwngmani se kwlaio. A bagwi je hakchal tongnai rokno sana muchungo, nok phataro jesa jaga thangphano saichung kwnwi ta ongkhordi, thana khe dol khlai thangdi, tei belai hor kuthugo janija room ni phataro amswk ta ongkhor baidi. Olo khe buini baksa borok chini Tiprasano jephuru phano mungsa mungsa hamya chaya khlai mano, abono uansugwi yapri salaidi. So chini dara Baitul tei mwnai song norok hwnkhe o video no kaham khe nai share khaima khe share khlaidi, nini kaisa share khaima bai chini joto Tiprasa lukuno nugwi kaham hamya sai manthung. And o video naima ulo paithago Hyderabad o tongnai chini Tiprasa team ni bwkhakni tamo kok kwchakha amorok haino norok khwnai naidi.